Temaşekerdoxê ma yê qedirgiranî, ma bi xêr dî. Çi heyf ki nî prosesî de di erdlerzî qewimîyayî, bi hezaran kesan dinyaya xo bedilnayî. Heq rama xo piro kero. Cayê înan gul û gulistan bo. Ez nî bernameyê xo de wazena tenê qala cuyê û xoverdayîşê Şêx Seîdî bikerî. Seserra 20inî de şexsîyetanê kurdanê girîngan ra yew bêguman Şêx Seîd bî. Şêx serra 1865 de Palu de maya xo ra bî. Nameyê pîyê ci Şêx Mahmud Fewzî bî. Nameyê maya ci Guli Xanimi bî. Kalikê Şêx Seîdî Şêx Alî Septî endamê baskê Xelîdîyayê terîqetê Neqşîbendî bî. Goreyê tayî çimeyan Şêx Alî Septî eynî wext de halîfeyê Mewlana Xalidê Kurdî bî. Yeno nuştene ke nameyê xo yo peyên Septî bi destê Mewlana Xalidê Kurdî dîya ci. Tayî çimeyanê bînan de yeno nîşandayene ke Septî Amed de nameyê deweke bî. Şêx Alî Septî peynîya seserra 18inî de dewa Septî ra bar kerdbî Palu. Pîyê Şêx Seîdî, Şêx Mahmud Fewzî, bado Palu ra bar kerdo şîyo Erzirom. Hinis de ca bîyo. Key ke Şerê Dinyayê Yewinî dest pêkerd, Erzirom bi destê artêşa Rûsî ame îşxalkerdene. Nî semedî ra keyeyê Şêx Seîdî ame Pîran. Şerî ra dima oncîna apey şî Hinis. Nî serran nameyê Şêx Seîdî xeylê vila bîbî. Ey Palu û Hinis de medreseyî akerdî, seydayî kerde. Mabênê şarê herêmi de key ke persgirî qewimîyayêne, ey ra ameyêne perskerdene. Peynîya Şerê Dinyayê Yewinî de dewleta Osmanî amê letikerdene. Neteweyanê ke binê serdestîya dewlete de ciwîyayêne, waşt çarenuştişê xo dîyar bikerê. Nî konteksî de kurdan zî seba xoserî tayî gamî eştî. Gama girse serra 1918 de ameyî eştene. Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî ronîya. Mabênê cemîyetî bi hukmatê Stenbolî de pêvînayîşî qewimîyayî. Netîceya pêvînayîşan de hukmatê tirkî otonomîya Kurdistanî şinasnabî. Labelê key ke serra 1919 de Anatolya de bi serkêşîya Mustafa Kemalî tevgera newî dest pêkerd, çarenuştişê kurdan avurîya. Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî waşt hukmatê Anqara rê otonomî bido qebulkerdene. Îdareyê Mustafa Kemalî qetî otonomî qebul nêkerd. Nî semedî ra Qoçgirî de xoverdayîşo çekdar ame serûber kerdene. Îdareyê tirkî no serebût bi xezarî pelçiqna. Tetawîlê seserre o wext dest pêkerd. Hetêk ra Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî têkoşîn kerdêne, hetêkê bînî ra kurdî rêxistinanê bînan ser o fikrîyayêne. Na çarçewe de nameyê Xalid Begê Cibrî xeylê balkêş o. Ey bi rastî waştêne Kurdistan de rêxistinêkê awan bikero. Bi nî hawayî Dêrsim, Gimgim û şaristananê bînanê Kurdistanî de tayî pêvînayîşî kerdî. Peynîya pêvînayîşan de hetkarîya girde girewte. Goreyê tornê Xalid Begê Cibrî Tahsîn Severî aşmanê peyênanê serra 1920 de bi destê 24 ofîsaranê kurdan Rêxistina Azadî ronîyaye. Tayî çimeyanê bînan de yeno nuştene ke rêxistine 8 Sibata 1921 de ronîyaye. Goreyê tarîxnas Martin von Bruinessenî Azadî serra 1923 de ronîya. Yanî na babete xeylê binîqaş a. Bruinessen nuseno ke merkezê Azadî Erzirom bî. Çike bajar o wext zaf avzel bî. Dewletanê sey Rûsyaya Sovyete, Brîtanya uca de konsolosxaneyî akerdbî. Endamanê rêxistine waştêne ke bi nî dewletan têkilîyan virazê. Armancê Azadî yo sereke xoserîya Kurdistanî bî. Rêxistine de hîrê şexsîyetan bala antêne: Xalid Begê Cibrî, Yusuf Zîya Beg û Şêx Seîd. Goreyê xeylê çimeyan Xalid Begê Cibrî serekê Azadî bî. La seba rêxistinkerdişî bitaybetî Yusuf Zîya Begî înîsîyatîf girewtbî. Çike Yusuf Zîya Beg parlamenter bî û asaner têgêrayêne. Ronîyayîşê rêxistin ra dima tayî dînamîkan reyde têkilî ameyî viraştene. Mîsal bi Simko Axa û Şêx Mehmûdê Berzincî têkilî qewimîyayî. Oncîna konsolosê Erzurumî yê Rûsyaya Sovyetî Pavlovskî rê protokolêkê bi 10 maddeyan dîya. Azadî nê protokolî de hetkarî waşte. La çi hêf ke îdareyê Moskova eleqedar nêbî. Seba bolşevîkan îdareyê Mustafa Kemalî her tim girînger û feydedarer bî. Hamnan 1924 de Kongreya Yewîne ya Azadî ameyê kerdene. Şêx Seîdî zî na kongre de cayê xo girewtbî. Bêguman Şêx mîyanê şarê Kurdistanî de wayîrê cayêkê muhîmî bî. Ey seba azadîya welatî eşkayêne şarî amade bikero. Mabênê Şêx Seîdî bi Xalid Begê Cibrî de zî merdimî estbî. Cinîya Şêxî waya Xalid Begî bî. Xora Xalid Beg lacê xalika Şêx Seîdî bî. Elula 1924 de xoverdayîşê Beytuşşebabî qewimîya. Birayê Yusuf Zîya Begî mulazim Alî Rizayî serkêşîya xoverdayîşî kerdbî. Yeno fikrîyayene ke no xoverdayîş bi destê Azadî ame serûberkerdene. Îdareyê Anqara xoverdayîş ra tepîya vera rêxistina Azadî tedaya xo zêdinaye. Verî Yusuf Zîya Beg, dima Xalid Begê Cibrî amey pêgirewtene. Bi nî hawayî îdareyê Mustafa Kemalî waşt ke rêxistine bê rayber verdo. Înan ra dima zerreyê rêxistine de mesuldarîya Şêx Seîdî zêdîyaye. Şêx mecbur mend û serekîya Azadî girewte xo dest. Îdareyê rêxistina Azadî plan kerdêne ke wisar 1925 de vera dewleta tirke xo ver bido. Şêx Seîd 27ê Kanûna 1924 de pê merdimanê xo Hinis ra vecîya. Tahsîn Sever nuseno ke Şêxî nêwaştêne bi destê hukmatê tirkî bêro tepiştene. Nî semedî ra Hinis xeternak bî. Şêxî birastî hem xo pawitêne hem zî seba dest pêkerdişê xoverdayîşê amadekarî kerdêne. Na çarçewe de sibata 1925 de ame Pîran. Tîya de birayê xo yê bi nameyê Şêx Abdurrahîm ciwîyayêne. Leşkerê tirkî qefleyê Şêxî heta Pîran taqîb kerdbî. Çike zerreyê qefleyî de tayî tepişteyê remayî estbî. Leşkeranê tirkan waşt ke î teslîm bibê. Şêxî tepişteyan rê vat, la tepişteyan qebul nêkerd û 13ê sibata 1925 de pê leşkeranê tirkan pêkewtiş kerd. Tayî leşkerî dirbetin bîyî û tayî zî ameyî destbendkerdene. Alozî ca de zaf lez vila bîyî. Birastî Şêxî çîyêko wînayên nêwaştêne. Lacê Şêx Seîdî Şêx Alî Riza zî na babete ser o wîna nuseno: Kurdan dest pê têgêrayîşî kerd. Dara Hênî girewt. Dima înan Celalsu, Palu û Maden girewt. Girewtişê nî cayan xelet bî. Goreyê tayî tarîxnasan serebûtê Pîranî komployêkê îdareyê Anqara bî. Dormeyê Şêxî û şarê herême no komployêk zêde fam nêkerd û bi kelecanî têgêra. Birayê Şêxî Şêx Tahîr û Şêx Abdurrahîmî zî kayê hukmatê tirkî ferq nêkerdbî. Demê kilmî de xoverdayîş Amed, Xarpet, Çewlîg û Mûş de vila bî. Çend rojî dima Dara Hênî paytaxtê dem-demî yê xoverdayîşî bî. Îdareyê Mustafa Kemalî vera têgêrayîşî rojanê verênan tayî zehmetî antî. Seba vergirewtişê xoverdayîşî hukmat bedilîya û herinda Alî Fethî Okyarî 3ê Adara 1925 de Îsmet Înönü serekwezîr bî. Rojêkê dima qanûnê takrîrî sukun virazîya. Badê cû dewleta tirke wareyê pêkewtişan de hêzê xo zêdênayê. Şêx Seîdî waşt bajarê Amedî bigêro binê kontrolê xo, la nêeşka. Apey vecîyayîşî dest pêkerd. Baxusus tayê eşîran ci rê hetkarîyî nêdabî. Aşma Nîsana 1925 de rêxistina azadî û xoverdayîşî ser o tedayî zêdîyayî. 14ê Nîsane de Yusuf Zîya Beg û Xalid Begê Cibrî Bedlîs de ameyî dardekerdene. Şêx Seîd zî binê taqîbê hukmatê tirkî de bî. Ey êdî têkoşîn ra bawerî nêkerdêne. Waştêne ke şêro hetê Îranî. Ey û merdimê ci şîyî Gimgim. 15ê Nîsana 1925 de netîceya îxanetê Bînbaşî Kasimî de bi destê leşkerê tirkî dormeyê pirdê Abdurrahman Paşayî de ameyî tepiştene. Şêx Seîdî îfadeyê xo yê mehkeme de derheqê nî serebûtî de wîna vatbî: Rayî tarî bî. Ma yewbînî vîndî kerd. Key ke ez ameya pirdê Abdurrahman Paşayî hema şewdir nêbîbî. Uca de çîyêk ame zerrîya mi û mi vat teslîm mebî. Leşkerê tirkî her cayê ma girewtbî. Uca de Qasim Beg resa mi. Key ke fikrê mi musa, wina vat: Şêx Efendî, nêbeno. Mi Osman Paşayî rê mektube nuşte ke va o ma rê mufrezeyêk bişirawo û ma tîya de teslîm bigêro. Mi ey rê vatêne ke wa leşkeranê xo bikişo. Ey mi rê nê vatêne û ez qan kerdêne ke teslîm bibî. Şêx Seîd û 38 embazê ci 3ê Gulana 1925 de ameyî ardene Amed. 10ê Gulane de î ameyî sewq kerdene Serdozgerîya Mehkemeya Îstîklalî. 21ê Gulane de mehkemekerdişê Şêx Seîdî û rayîr hevalenê ci dest pêkerd. Nî rocan serebûtêko bîno decdayox qewimîyabî. Seyîd Abdulqadir, lacê ci Seyîd Mihemed û tayî şexsîyetê kurdî 27ê Gulane de Amed de ameyî qetilkerdene. Tîya de ma eşkenê vacê ke senî ke vernîya çimanê Seyîd Rizayî de lacê ci Resîk Huseyîn ame qetilkerdene, vernîya çimanê Seyîd Abdulqadirî de zî lacê ci Seyîd Mihemed kişîya. Îdareyê Mustafa Kemalî vera kurdan bi cedel û dişmenî têgêra. Mehkemekerdişê Şêx Seîd û embazanê ci nêzdîyê mengêke dewam kerd. 28ê Hezîrana 1925 de Şêx Seîd tede derheqê 48 merdiman de bi bahaneya awankerdişê Kurdistanî yê Xoserî qerarê dardikerdişî ame girewtene. 29ê Hezîrane de raştê Dağkapî de 48 merdimî vernîya şarî de bi koyî ameyî qetilkerdene. Fermandarê tirkan û parlamenteranê Amedî dardikerdiş sey fîlmêkî temaşe kerd. Şêx Seîdî wextê dardikerdişî de wina qisey kerdibî: Peynîya cuya min a dinya ameyî. Seba ke ez semedê şarê xo qurban bîya, qetî poşman nîya. Tena tornê ma vernîya dişmenî de ma şermazar mekerê. Temaşekerdoxê rûmetinî, bernameyê ma tîya de qedîya. Keremê xo ra kanalê ma YouTube rê abone bibê. Xo vîr ra mekerê. Qayîtê xo bê, Xizir şima de heval bo.